Y den un esfuerso pa sigui mehora cuido medico riba nos isla y calidad di nos hospital, a renoba lasonan cu Vrije Universiteit di Hulanda, firmando un MOU importante pa e siguiente añanan nos dilanti. Despues di hopi aña di colaboracion entre Dr. Horacio Oduber Hospital y VU, awe esaki ta hiba na un continuacion di un Memorandum of Understanding cu lo beneficia sector di cuido medico en grande. Hopi aña caba cu Vrije Universiteit y Amstel Academie, cu ta e opleidingsinstituut di, of afilia hunto cu e Vrije Universiteit di Amsterdam, cu unda by the way ami haci mi opleiding, dus pa mi the best. Pero tin hopi aña, por ta hopi hende na Aruba no sa, pero ta bon pa nan sa, cu tin hopi añas caba cu tin un colaboracion hopi estricto entre nan, locual ta toca e opleiding. Den caso cu e opleiding entre otro di co-assistenten, pero tambe cu co-assistenten cu ta na final di nan trayecto, nan ta otorga tambe opleiding di verpleegkundigen, pero no zozeer e basis, pero e specialisatienan, por ehemplo di intensive care, spoedeisende hulp y dialyse. Y tin varios, algun shen caba di e opleiding cu a wordo logra. Pa nos ta hopi, hopi importante. Nos tin un trayecto basta largo cu nan, pero bo ta ripara durante añanan, por lo menos 10 aña, no? Bo ta ripara durante añanan, mas bo bay, mas bo ta conoce otro, bo ta nota mucho mas e ventahanan cu bo tin cu nele. Nos mester acepta cu nos no tin e infrastructura, e posibilidadnan, e finanzasnan manera un Hulanda. Pero si nos cera cabes cu nan, nos traha cu nan, nos ta saca mas hopi beneficio for di nan. E firmamento di e MOU aki ta prueba cu tin plannan a largo plazo pa sigui mehora calidad di cuido medico riba nos isla. Awe eigenlijk e convenant cu ta existi caba a wordo reenforsa un bia mas. Dus awe nan a firma un convenant pa 5 aña atrobe. Y e bon ta cu cada bes, pa cada 5 aña nan ta traha un plan. Dus no ta cu nan ta just firma un papel, no. Den e papel cu nan ta firma, tambe ta bay wordo stipula kico ta tur e doelnan cu nan kier haal den 5 aña di tempo. Y por cierto, den e convenant di 5 aña cu a cabi pasa, nan tur loke nan metanan cu nan a bisa nan ta logra, nan a logra tur. No ta ni un cu a keda sin wordo yena. Y esey ta algo di elogia, no solamente na hospital, pero tambe pa VU, pa pero duna nos e ayudo pa asina nos por mehora nos mesun calidad. Aruba ta mira necesidad di traha hunto cu nos paisnan ruman pa asina fortalece paisnan den region, pero tambe pa amplia posibilidadnan pa nos studiantenan den e ramo aki. Nos ta bay bishita tur e hermana islanan, unda cu bo ta wak cu nan tambe ta mira e necesidad di bay traha mas hunto den cuido, entre otro tambe den onderwijs. Hospital hunto cu VU tin un concepto riba mesa over di loke nan ta yama un Health Academy. Ta un concepto unda cu bo kier bin cu un opleiding mas internacional, no solamente pa nos mes, pero tambe cu lo tin un balor internacional. Dus un di nos yuiteranan studia na e academia aki, por ehemplo, como verpleegkundige, e mester tin asina hopi balor cu su diploma den futuro e por dicidi bay unda cu ta den parti mundo y e por haya un trabou. Pasobra si bo tin un diploma cu ta solamente mara cu bo isla, e ta bon, pero e ta beperk, bo sa, bo posibilidadnan como profesional. So mi ta bon pa profesional leu leu bay traha un otro camina tambe pa nan experiencia ta con e ta na un otro isla, na un otro pais. Esaki ta garantisa nos cu nos por sigui cu nos trabou cu nos ta haciendo pa e ultimo 5 aña. Esaki ta leid op e loke nos ta yama estudiantenan medico, dus e co-assistentenan di nan aña 5 cu 6 cu nan ta na Hulanda, na VUMC na Amsterdam, nan ta bin kinanan, nan ta core stage di chirurgia, nan ta core stage di gynaecologie, kindergeneeskunde, interne geneeskunde y binnenkort nos ta bay haci neurologie cu psiquiatria tambe. Pa Noticia Anochi, ami ta Aishel Simon. Pa locual ta trata studiantenan cu kier sigui den e ramo aki, pronto lo sinta na mesa cu Colegio API y tambe Universidad di Aruba hunto cu e demas partnernan pa mira riba e posibilidadnan cu e MOU aki ta trece cune.